كنا هضرنا على les registres d'index X و Y. ها انا فين بيبان الدور ديالهم. هاد le mode les registres index و X و Y تنهضرو عليهم في le mode d'adressage indexé. هانتوما le mode d'adressage indexé. اسي هاد le mode d'adressage indexé عوض هاديك l'adresse اللي تنديرو فيها، اللي تنديرو poids fort، les poids les sur 16 bits، عوض هاديك l'adresse تنشدو واحد la base plus déplacement، وهاديك la base عندنا هو تيمثل هذاك le registre، وال déplacement هو بحال قلتي. هانتوما ناخدو exemple pour bien comprendre les choses. ها ناخدو mode d'adressage indexé، mode d'adressage indexé، ها indexé. هانتوما دابا في الحالة العادية اللي كانت عندنا كنا تنديرو LDA، كنا تناخدو هانتوما هنا كنا ناخدو نديرو LDA. LDA وتنديرو دولار وتنديرو l'adresse فاش كاينه 4000. دابا سيدي قال لك لا، عوض نبقاو نكتبو هاد 4000 l'adresse، كاين واحد le mode d'adressage indexé qui a deux registres X Y، خصنا نكسبلواتيهم في هذاك le mode d'adressage indexé. دابا غادي نمحيو هاد 4000 وغادي نديرو virgule virgule، تنديرو la base، و la base représentée par le mode هادوك les registres X ولا Y، حنا غادي نديرو X. Donc LDA virgule X غادي اش تمثلنا؟ غادي نشارجيو l'accumulateur A ب la donnée pointée par هاد le registre، ب la donnée pointée بال contenu تاع هاد le registre index X. ما فهمتوش ياك؟ ما فهمتوش. يعني خصنا واحد exemple pour bien comprendre les choses. ها انتما نجيو لهنا pour bien comprendre les choses. اش عندنا؟ LDA virgule X charge mode A avec la valeur dans l'adresse et le contenu de l'index X. ها ما فهمناش اش قال لك اسيدي. غادي تمشي ل X، ها انت ل X فين هو X؟ عندنا l'accumulateur X، ها هو. غادي نمشيو لداخل ديالو ال contenu ديالو. واش هاد ال contenu هو اللي غادي نحطو في A؟ لا، هاد ال contenu يلا تلقاو فيه l'adresse. هانتوما مشينا ل registre d'index X غادي نلقاو فيه l'adresse. من بعد حيت لقينا l'adresse غادي نلقاو واحد ال contenu، وهاد ال contenu هو اللي غادي نحطو في A. فهمتيني؟ بحال غير بحال بغا يطولوا عليهم القضيه، ولكن c'est un mode d'adressage qu'il faut bien se comprendre، حيت عنده واحد l'utilisation. من بعد غادي نشوف واحد بزاف، حيت يكون عندنا les boucles تيكون مزيان هاد le mode d'adressage indexé. عوض نبقى عوض نبدا نكتبو 4001 4002 كل ساعه نبقى نشارجيو، تنديرو واحد LDA virgule X plus، وتتبقى هذيك هاد X تتبقى تانكريمونطا بوحدها بلا ما نبدا نكتبو 4001 نبقاو يتعاود داكشي. تنديرو LDA par exemple LDA virgule X plus، غادي نشارجيو في المره الاولى غادي نشارجيو A بال contenu ديال l'adresse pointée par X qui est A par exemple. غندوزو تاني هذا تانكريمونطا لينا هاد X غتولي X X plus 1. غندوزو تاني ل X X plus 1، غادي نشوفو تاني هاديك l'adresse X X plus 1، غادي نشوفو لداخل ديالها غادي نلقاو واحد la donnée. هاديك la donnée من بعد غادي نحطوها في هاديك l'accumulateur، في l'accumulateur ديالنا. Je crois que j'ai bien essayé de faciliter les choses pour bien comprendre. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de le poser après. حنا بغينا ندير لكم غير واحد l'initiation pour bien غير باش تفهموا شويه، واحد تكون عندكم واحد l'idée comment ça se passe les choses. وعرفت ان بزاف plusieurs gens ne comprennent pas le mode سير تعطي شويه الوقت. C'est très simple. كما قلنا عندنا LDA virgule X c'est charger l'accumulateur A، تنمشيو هذاك la base اللي عندنا هي هو le registre X، تنمشيو لداخل ديال هذاك le registre I، تلقى واحد le contenu. هذاك le contenu ماشي هو اللي غادي نحطو في A، هذاك تيمثل لينا غير l'adresse اللي غادي نلقاو اللي، excusez-moi، غادي نلقاو واحد l'adresse، وهذيك l'adresse dedans on va trouver واحد la valeur ديال la donnée، وهذيك la donnée هي اللي غادي نحطو في l'accumulateur. هذا تيتسمى le mode d'adressage indexé. علاش indexé؟ حيت تنخدمو به بهذوك les registres اللي هضرنا عليهم précédemment، اللي هي X و Y simplement. هانتوما pour voir les choses، هادشي اللي كنت لكم، l'utilité ديال ال mode d'adressage indexé. هانتوما كيما تشوفوا LD A virgule X plus. في الاولى اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو اسيدي la base X. اش غادي نلقاو فيها؟ X X. غادي نمشيو هذيك l'adresse X X، غادي نلقاو فيها واحد la donnée، غادي نجدو هذيك la donnée، غادي تلقانا A. الا كانت شي boucle من بعد غادي بحال في ال C، من بعد حاتينا غادي نرجعو، غادي نشارجيو A. هاد المره ماشي غادي نمشيو ل X X X، غادي نمشيو ل X plus 1. عوض مثلا نبدا نكتب كل ساعه charger A avec virgule، charger A 4000، charger A 4001، نيشان هو تيتانكريمونطا. غادي نمشيو هذيك فين تانكريمونطا هذيك l'adresse، نشدو هذيك la nouvelle donnée اللي عندنا، وهي اللي غادي نحطو في هذيك l'accumulateur، بحال قلتي واحد ال pointeur تيتحرك. هذا هو l'utilité ديال هذاك mode d'adressage indexé، بحال واحد ال pointeur qui se déplace، و certainement lorsqu'on utilise des boucles. وهاد les boucles غادي نشوفو après l'utilité ديالهم من بعد، حيت كاينين des programmes بحال ال C نخدمو ب des boucles، حتى في l'assembleur تنخدمو ب des boucles pour réaliser des programmes pour qu'on va le manipuler pour notre cas. C'est bien. دابا خصنا واحد l'exercice pour bien comprendre هاد les choses. غنخدمو بواحد l'exercice basique، c'est banal. Donc غادي نخدمو بواحد l'exemple basique pour bien comprendre، واحد l'exercice basique. Par exemple طلبوا منا faire la somme ديال 45 avec la valeur 36 et stocker le résultat dans l'adresse 2000. كما تلاحظوا هاد la donnée 45 فين كاينه؟ كاينه في l'adresse 1500، وعندنا ainsi 36 égale كاينه في l'adresse 1520، 1520. وطلبوا منا نستوكيو le résultat ديال هاد la somme، نديروها في 2000. Donc اي programme تنبغي نخدمو به في ميكروسوفت، ديما تنبداو ب le début du programme، و le début du programme عادة تتكون هي تنديرو org 00. هادي le début du programme. اش طلبوا لينا هما؟ Faire la somme de 46 avec 36. دابا خصنا كيفاش نخرجوا هذيك les données ونديرو la somme ومن بعد stocker le résultat. وحنا تنقولوا اي opération تنبغي نديرو تيجينا في بالنا هادوك les accumulateurs A و B. دابا غادي نديرو؟ تيجينا في الديال ديالنا خصنا نشارجيو واحد l'accumulateur بهاديك la donnée. Donc مثلا ناخدو l'accumulateur A، نديرو charger l'accumulateur A بهاديك la donnée 45 par exemple. انا عجبني الحال، بغيت نخدم mode d'adressage étendu. فين كاين هذيك la، حيت ندير، فين كاين هذيك la donnée؟ كاينه في l'adresse 1500. Donc غادي ندير charger l'accumulateur A avec le contenu de pointé par l'adresse 1500، حيت حنا بغينا la donnée 45. Donc غندير l'adresse 1500. احنا دابا مشارجينا هذيك la donnée 45. حنا اش بغينا؟ هذيك la donnée بغينا نزيدوها ل 46. دابا تيجي على بالي غادي ندير l'addition. دابا حيت عندي 45 خصني نزيدها، donc غاتيجي على بالي هاد l'instruction ADD، غادي ندير l'addition ديال l'accumulateur A، اللي حيت هو دابا accumulateur A اش فيه في الداخل؟ فيه la donnée 45. دابا بغيت نشد هذيك la donnée 45 ونزيدها ل 36. Donc ADD A خصني نزيد ليها 36، و 36 par exemple كاينه في l'adresse 1520. Toujours بغيت نخدم mode d'adressage. Qui étendu. ديما خصني نرد في يجيني في بالي هذوك les modes d'atterrissage. طلبوا مني mode d'atterrissage étendu، نخدم بهاد la manière، وتيبقى هذيك مساله حريه. الا خلى لك المجال ouvert، vous pouvez travailler de n'importe quel mode d'atterrissage qui va nous permettre d'aboutir le même résultat. Donc, par exemple, moi, je veux travailler avec le mode d'atterrissage étendu. Donc, on fait ADDA chargé بهذيك la valeur 36 اللي كاينه في 1520. هانا دابا اش درت؟ انا درت النص ديال la question اللي طلبوني في الاول، faire la somme de 46 avec 36. دابا بقى ليا نستوكي هاد le résultat اللي خرجت لينا، وهاد le résultat فين كاينه؟ ستوكيه toujours في l'accumulateur A. وفين بغيت كاين هاد le زعما هاد l'opération، درت la somme هاد ديال كاينه في A، ولكن حنا بغيت نستوك هاد le résultat، بغيت نستوكها في l'adresse A. Donc غادي ندير STA STA tout simplement في l'adresse 2000. هذاك الشيء simple، غير خصك نبداو. الا فهمتي les bases، من بعد داكشي غادي يجي لك très simplement. المهم نتمنى يكون هذاك، واخا ما شرحتوش مزيان، يكون غير واحد الانطلاقه pour bien comprendre après. غير هذا تيمثل غير les bases، ال basique، واحد résumé basique. غادي نلوح لكم واحد PDF هو فاش كاين les sources كاع les DS، فيه plusieurs des exercices sont corrigés. وان شاء الله نتمنى انكم فهمتوا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.